Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр вӑй хуракансене тата шалӑва конвертпа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе налук пухакансем черетлӗ тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти лавккасемпе кафе, ресторансене ҫитсе килчӗҫ. Ку лавкка хулан тӗп урамӗнче вырнаҫнӑ. Халӑх ҫӳрекен паллӑ вырӑн. Тавар туянакансем ӗҫ кунӗнче те самай йышлӑччӗ. Налук службин ӗҫченӗсене кунта хапӑл пулмарӗҫ. Администратор самантрах вырӑнтан ҫухалчӗ. Ӑна улӑштаракан ҫын килет тесе шантарчӗҫ, анчах ӑна та кӗтсе илеймерӗмӗр. Ҫапах та лавккари сутуҫӑсемпе калаҫма май килчӗ. Хӗрсем ӗҫ килӗшӗвӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Лавкка ертӳҫине вӗсем сӑнран та курман-мӗн. Кашни виҫӗ уйӑхра предприниматель сутуҫӑсемпе килӗшӳ тӑвать. Ӑна кӗске вӑхӑтлӑх тӑваҫҫӗ, ҫапла майпа ӗҫпе тивӗҫтерекен налук тӳлесрен пӑрӑнать. Нет, не давали никак. Икӗ НДФЛ справка сире панӑ-и? Эсир пӗлетӗр-и сирӗн ӗҫ укҫинчен мӗн чухлӗ налук тӳлемеллине? Страхлав пенси калӑпӑшне? Йӗркене пӑснӑ тӗслӗх кунта татах та пур. Лавккара шутлавпа касса аппаратури курӑнмарӗ. Налук тӳлевӗнчен пӑрӑнса усламҫӑ ҫакӑн пек йӗркепе ӗҫлет иккен. Саккунсӑр майпа тупӑш тӑвакансем татах та пур. Айккинчен пӑхсан самай пысӑк та сумлӑ кафе. Анчах кунта пурте вӑхӑтлӑх ӗҫлеҫҫӗ. Повартан пуҫласа администратор таранах килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ӗҫ кӗнекинче вара нимӗн те ҫырман. Ҫакӑ саккуна пӑсни. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекене йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратни те. Вӗсем отпуск илеймеҫҫӗ, чирлес тӑвас пулсан никам та пӗр пус тӳлемест, пенси те пухӑнса пымасть. Налук службин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн пек рейдсем ирттернин тухӑҫлӑхӗ пур. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсенчен ҫурри ҫийӗнчех документсене йӗркене кӗртет, шалӑва ӳстерет. Кӑҫалхи ҫур ҫулта 800 тӗрӗслев ирттернӗ. 194 предприниматель ӗҫ укҫине ӳстернӗ. Вун-вун усламҫӑ республика бюджетне хырҫӑ тӳленӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ.